Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi marhite-hite Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamunaka damang dainang hahanggiku pinaribot di bagasan gorni Tuhatta sobu sihol pazupahita di bagasat tikyon sahak manang tabe sian huriata medan Sudirman tuhita saluna horas madita barita nauli memakulingi hita di bagasan minggu kuasi modogeniti imana tersurat di Yesaya 55 mamuka sian ayat sada rodi ayat 5. O sude hamu akan namauas Roma hamu tu aikon jala hamu akan somarhepeng Roma hamu manuhor manong Monggoli dohot mangaton sai Roma hamu manuhor anggur dohot susu unang pula marhepeng manang marpanuhor boasa tung madda sing hepeng hamu tunasutau hanguluhonoton jalanan nyomomuna tuhor ni nasutau pasonang hamu sai tangihon hamu maau asa panganomuna natabui jala busurar rohamuna di tabo-tabo tarehon hamu ma pinggol muna jala Roma hamu tuau tangihon hamu ma asa mangulu toddi munai jadi bainokku matu hamu padan saliling-liling na ima padan parasian nasitongi tu si David naso tu pamuba idama sitidangi tuaka bangso ibana hulehon bahe pertugi doho sileopatik tuaka bangso idama bangso naso tinadam hian ikon jowom mudo jala bangso naso tumadaho ro manaho piho ala ni jahuba di Batam dohot ala ni nabadia ni Israel ay nunga marmulia ho di bahen ima sana huriani tuhata nunga tol hasita tuminggu kuasimo doginiti sadarion minggu na perzolo dung tahalacon haheheon dohot hamonangan ni tuhatai manaluhon sorop ni hamatiani di baheni minggu kuasi modogeniti sadarion ima minggu na perzulu dihita lahu mangauhon papatarhon pataridahon perbueni namar pesta hita di hamonangan doh di haheheon ni tuhatai molo marujahat tu gorni minggu kuasi modogeniti labatanna songon poso-poso nawasan di susu natama songo dia marelasi ni sada poso-poso rap dohot inana tusi magobaran ningoluta dung tahanguluhon tapas tahon hamonangan dohot haheheon ni tuhatai molo mangalehom minum sada ina tu anak konna dada holam mangaleho songoni sinumoni tu anak konnai alai mardongan perasaan mardongan holong mardongan tangiang doho marroha pakokopod do ibana mangalehon nasian pamatangai bago niya kainai laho inumon ni poso-poso
sian pamatangi inana. Sabaliknya sada poso-poso tukso jadi sirang pakilalaanna sian inanai tagad dilehon minum sian inanai tu anak konai alai sonang pakilalanna teduh pakilalaanna soi nama dia tong sudah ma na menguluon danga dong nahurang ala si inumon pinasaha ni inana tuibana danga dong bedi poso-posoi mauas ala si inumon na pinasaha ni inanai dungi uasad di susu natama laos bersimbolkan bertumbuh nang danahi alai sekaligus do molo minum danak menginum sian inana laos si inumon naido mga bolokon nasa ragam ni panahit aka bakteri do lan na asing ala orido na pinasaha ni inana tu anak konay hamu akamang do tawakay na nami sudah hita na hinaholongan ni tuhata molo mardomu tu tema ni minggutta sa darion di jauhod do hita asa tangi di hata ni debata dungi mangulu mahita sabaliknya akan nauso tangi di hata ni debata boy dui gabi hamagoan tuibana analogi ni sada ina ni dekke dido ibana tu anakna di sungai lao maaw mangalului si panganod di hamu isom mahamu miyan unang lao hamu tuduru gudang di si akka panamun anggo dekke na sada olodo meradut di hatani inana alay dekke na paduahon dang dungilay may mana mardalani alay me dupi bana gabe di pabuabuan arusi may bana tu habirang tu siamun do tu batu martimpalam may bana dungi mabugang madohot akka daging nga ala so tangi ibana mangoloy hatani inana hamu akka manginang di minggutta kuasimodo ginition di jauhod do tuhita hapataran ni na makanguluhon hamonangan dohot haheheon ni tuhata Jesusi perzolo hita akana mauas Roma hita manginum aek hanguluani sudedo hita maboto nang diakan nabisuk ono pulu rodi 80% sa sitong nga siya pamatak taon terdiri dari air iban na moloso minum behita lam liling lam makisu do pamatak taon ala aek go sa sitong nga natumorop disi mulai dok Tuhani Roma hamu manginum aik hanguluani lapatan na aik hanguluani na so sambarang aik na dong dihita idona niya dehon niya kay nata naking tudusan barita ni Boru Samaria na manginum aik siya sumuri alay say matua mauwas ibana tuani mahoare ro Tuhan Yesus gohima panginumaki asa unang be mauwas suhilala si Elia pe di Bibel Tayhado hampir 1 tahun ibana minum air siang sungai kerit alai tutu do pidong siga mangurubi bana alai 1 tahun merhite aihi mangulu ibana dungiro Tuhan Yesus manangise na minum sian mualon say na mauas do ibana musay mangulahi
Alay na minum siyan aek hanguluani nasotupa mauwas ibana rodi salilingi lelengga. Dinabaru tapos tahod dohot Paskah ari Jumat Agung nang hamonangan ni Tuhatay. Sada padohan ni Tuhan Yesus disilangi madok mauwas aw. Alay sotong tapikir na mauwas Jesus manginom aek. Daong na mauwas doy bana dihasesaan ni dosata. Na mauwas doy bana dihaluota. Jala mauwas ibana gabi akazol manay baru hita dito nga ni ngoluta. Di bahini akan na sa jojo minum bir, manang minum whiskey, manang inum wine. Tangadok pola na salay si. Alay tangadok kya buy sobu wasta manginumi. Jala gabilam segado toropan pamatakta manginumi. Apalagi tang buy di raja yaka dirina. Alay manginum ay hanguluani mabanhita lam sumurung marbuhi akan ay baru jala dapotan hanguluan salilingi lilengga. Hamunak kadamang dohot dainang didot tuhatay marhiti jesayaon tuhalak Babel tuhalak Israel na dihabuangan Babel Roma hamu tuhori hamu ma anggur dohot susu so marpanuhor. Dangadong niya zolma manuhor molo so marpanuhor. Lapatan na anggur doho susu si panganon na pinasaha ni Tuhatay memang dang tertuhor hita. Dangadong sanggup pita manuhor asi ni rohani Jehovah. Iba donang disazarah ni gereja ditikyarong sautik perbedaan teologis pemahaman di dongatan sian Katolik dohot tita marasing gotiki pikiran ni Martin Luther madok dang tartuhor haluaw ni marhite-hite surat aflas. Alay asini roha naso tartuhor dong dohot asini roha haluaon dilehot debatatu hita naso tartuhore. Alanido hamuak kadamang molo masa penang ditonga-tongan di bangsota aka makan gratis si jakonota do isa sitonga. Alay dodo niyan yang sanhita aka muatan-muatan politis mangalehom mangan sotung gabe sisip sotung gabe suap sotung gabe manopol pamangan ni akan na prosea ala ni si panganon ni dang tartuhor hita haluaon pinasaha ni Tuhata mulut pamana Diyos hatokin edeta nomor 405 adong sadamual tungsae ulini sobudo disi wasmi ay manang behazor but ni sahimi na malua luhut na disi dungi Roma referen na imaddo di ba ini oloy ma jow nay lului mual naulii sopola martuhor muali persea diho namay oloy ma jow nay lului mual naulii sopola martuhor muali porsea diho namay
sopo la martuhor. Di bahani do hawa kadamang do dainang di ayat 2 di do muse buasa tung madda sing hepeng hamu tunasotau hangoluhonoton. Jalanan nyomomuna tuhor ni nasotau pasonang hamu. Jauh-jauh ni debatado tuhita unang abolong akka pasu-pasu ni tajahuba di pasuasaehon somarguna. Nang ditonga-tonga ni keluarga mula dong sada ama na say girgir mamereng inata ni tetangga sude pangomuan na habis somartot tudang binoto tu dia mago so binoto tu dia hapeahan oma tordi hedonisme na ikosi pada otak asaunang madda sing hepeng tunaso tau hanguluhonoton jalanan nyomomuna tuhor ni naso tau pasonang hamu termasuk nang akaporang di tonga-tonga ni nahumaliang hita mga bolokon gabi somarguna akana tapapungwi do lan akka nas ibaddo dia ka tikin na perpudion sayolo daw akada mang do dainang mas sosialisasihon molo marulang tahun pernikahan ke 25 ke 30 akamata do inata dukon marpesta marlas ni rohana sidanian di hotel manang na di cafe dungi ihu mamusenian marpesta tu penjara tu yayasan tu yatim piatu do lan akka nas disungguli debatado hita nang diayat tolu manarehon pinggolta tuadopan ni Jahuba ala padan saliling-ililinga hot do ibana disi nang tuhita pe hot do padan ni Jahuba jojo mau tuhita dukta pestahon hamonangan do heheon ni tuhata Tuhan Yesus hita pe akka perpadan na setia perpadan nabui tiopun songon debata nahot di padanna anggo dimulane pasti do ridok si Abraham dak sitong tuhat tahun ido ibana pino perhu songo bitang songon pasir di laut hape anak kon na sasadai pe naing dipangido debata alayang gonwaeng sudido hita makatidakon lubis ya bitang lubis yan pasir hapataran ni jaji ni debata na pinasaha na tuhita marpada do debata marhite-hite halibutongan tu sinoak naso jadi ripasonon nabe zolma di hasianganon jala sahat tu sonari boloro udan saita bereng do penang halibutonganon pada ni debata marabat-abat nak salpu tahati dakon nang rodi nuaing marhiti habulitu butongani naso mibber ibana padanna tuita di bahini nang hita pihak kena merpadan di tonga-tonga ni keluarga nak tu anakon lam marsi hoho b dak songon padan ni anak boru di kafe suer nenda alila satu kini dotong mangose akka suer na pinaha nai perpudi hamu kadamang dohok dainang hapataran ni na tapes tahun hamonangan dohok haheheon ni tuhata Tuhan Yesus di ayat 4 dohot ayat 5 hujaha majo salinari idama sitidangi tuaka bangso ibana hulehon bahen pertugi dohot silehopatik tu akka bangso
Bangsa Israel nang mate-matene dihabuang babali di pauba jala di pauca debata gabe sitidangi gabe partogi gabe silehopatik tu akka bangso hita pe akka nang mamestaon haheheon nito hatai rap doho bangsa Israel na ditugus yan habuang Babel doho dohita nang diparar Tuhani gabe sitidangi marhiti-hiti nguluta si ganupari gabe sitidangi akka namarbazu doli-doli di akka ulaw na gabe sitidangi nang akka ama ina diulaw si ganupari di jabu doho di balian bahkan do gabe partugi dang ekor alai nadizolo do di bahen debata jala sileho patik tu akka bangso omma tugas misioner ta hamuak kadamang do dainang jala na upatar may diaya 5 madok bangso na so tinadamhian ikon juwom bangso na so tinadamhian ikon juwom jala bangso na so tumadaho ro manahopiho ala ni Jehovah debatam Oma tugas bersaksi di hita dinatutu situtu hita mamestahon hamonangan dohot haheheon ni tuhatai gabi dohot tita maju akka dongatta nasing tamulai maju siya naka keluarga tabi at ibihado dong helata manang boruta manang parumeta nasurap dohot tita parzulu may juwota marhite-hite haheheon ni tuhatay ima hapataran ni markuasi modo giniti hita ka amang inang jala patuduhon natutusi tutuhita mauas di aek hanguluan pinasaha ni tuhata tuhita tuhata mamasuhita songon edde ni UKKM nanggang kanaking balgado huasona balga huasona laho mangiring-iring hita martangyang maita